11-ӧд А класс, обществознание урок. Талун видлалӧны банковскӧй картаясӧн вӧдитчӧм, колӧ босьтны кредит да мый татшӧмыс микрозайм. Тӧдӧмлунъяс ёна ковмасны верстьӧ олӧмын. Мы являемся учениками профильно-предпринимательских классов. Ми велӧдчам профильнӧй предпринимательскӧй классын. Бура нин тӧдсаӧсь сідз шусяна финансовӧй грамотностькӧд. Миянлы зэв колана юӧръяс, мед не веськавны ылӧдчысьяслӧн налькйӧ да нӧшта кужны чӧжтыны сьӧм. Мы изучаем не только... Ми тӧдмасям ог сӧмын, кыдз деньга видзны, но и кыдз унджык нажӧвитны. И бура тӧдам, мый колӧ уна кад видзны ас вылӧ, босьтны выль тӧдӧмъяс дугдывтӧг. Тайӧ олӧмын ёна отсалас, кор тэ тӧдан уна и асьтӧ кужан быд боксянь дорйыны. Юркарса 16-ӧд школаын некымын во нин уджалӧны финансовӧй культура туйвизьын. 20-ӧд воын вермисны федеральнӧй проектын «Школа юного предпринимателя» уджтасын. Грант весьтӧ велӧдчӧны вӧдитчыны сьӧмӧн весиг начальнӧй классъясын. В нашей школе реализуются программы по финансовой грамотности. Быд класслы торъя программа арлыд тӧд вылӧ босьтӧмӧн, мед гӧгӧрвоана урокъяс вӧліны. А старшеклассникъяслы унджык кадыс сетсьӧ экзаменъяс кежлӧ дасьтысьӧм подулын, мед тӧдісны пыдіа обществознание да экономика. Велӧдчыны вӧдитчыны сьӧмӧн вермӧны и верстьӧ йӧз. Госслужба академия бердын уджалӧ вит во нин финансовӧй грамотность сӧвмӧдан шӧрин. Специалистъяс нуӧдлӧны быд сикас урокъяс, весиг онлайн занятиеяс. Быдӧн вермас пырӧдчыны да босьтны колана тӧдӧмлунъяс. Колӧ сӧмын пасйысьны «Финансовая грамотность в Коми» порталын, бӧрйыны колана тіянлы тема. А шӧринын уджалысьяс аддзасны сы серти специалистӧс, коді вермас гӧгӧрвоӧдны мытшӧда юалӧм. Татьяна Супряткина, «Юрган» телеканал.